Kardom Karbi Anglong arat do-an aphan sitame, apor milong sose nangtum angno puthot vangthulo. Lasi pini ilitum kachethan ponji ke lake news hini aphuthak ho la beng beng. Tangte kechengsi kopiloma bongte tariff aphuthak. Ilitum kadokave sitame chiniji tariff lo tangte kopiloma bongte ilitum jongsi methang adet along ahormu sok sang punon ayat punon bang adet along choyor damji pulo tangte ilitum tax pinang nang. Halatum adet, halabangso adet aphan itum tax pinang nang. Labangso tax aphansi tariff pulo. Non ason thakthak India along sitame kaprek adet atum jongsi free trade agreement ave pulo tangte alangtum dak nangchoyor dunji pulo tangte alangtum aphan ke Indian Bharat Sorkar pen tax en ponpo. Jo lapuson aphansi tariff pulo. Alam amutpi abang ke tax aphan lo. Lasi non ke kopiloma kecheplang thu pulo tangte, ilitum langdamlo pulo tangte, India atum aphan ke 25% ansi tax pabatdetlo. 25% an tariff pabatdetlo. Athe langdamlo pulo tangte ilitum langdamlo pulo Pakistan atum aphan sitame la-an pabatbe, lapen ke Bangladesh aphan sitame la-an pabatbe. Kaprek kaprek adet aphan an ke la-an pabatbe. China aphan pabatji pulo, hapadu China atum bang chesong un thudutlo. Trump ko-an ma tariff kapabat la-ansi alangtum sitame pabatdunlo. Trump jongsi tax jongsi 100% pulo tangte hapu China atum sitame 50% pu. Anpar ke China atum jongsi ingtonkoklo pulote alangtum tame reng un-elo. Athe mostly ajat ahormu punon China ahormu sirik prok yang. Amatsi hapu ke chesong ahedetlo, alar ke non ke nangpadoi ret ke konatlo ma pulo tangte lake India aphansi padoi ret khangyanglo. India aphan kecheng ako ke ilitum longponlo je 10% veji tariff, 10% veji tax si pinang pu, non ke 10% kalilo don atum. Non abang ke 25% an abangsi bat kraklo. Tangte labangso tariff kebat pen kopilo disadvantage pulo tangte ilitum chini, itum methang adet pen lok ajat ason sitame chepador plang un-e. Penang an adet ke ilitum adet kaprek pen sitame nangcho import nangkok, mate itum akaprek adet along sitame cho-en nangkok. Lapen ke penang an ason ke akaprek adet atum sitame itum along pen en nang-endun nangkok. Lason aphansi ilitum trade pulo. Athe ilitum sitame itum along sok dolo pulote sok det pen chepangreng un-e, ok ta nangkok. Apotsi itum ok tame chonam un nangkok. Jo lapuson thakthaksi ilitum adet kaprek kaprek pen sitame itum cherap plang. Apotsi non abang ke isi akesung abang ke lalo, India atum ke methang ahormu bang adet along choyor dunji pulo tangte alar abang ke itum aphan ke tax nang-endetpo, fine. A tax nang-endetpo, lalo alar abang ke konatlo ke-effect-ji pulote lake itum India economy alongsi effect po. Tangte kopusonlo ke-effect-ji ke, ilitum thihek pen chethan damlo na, chethan lapji pulo tangte ilitum dingpik ason ason chethan pon labi pulote, tangte sitame neli pini nangtum aphan abang ke joike pen chethanpo. Tangte kopusonsi nang-effect po pulo tangte, ilitum kaike keponver ahormu, kenangver ahormu sang punon, mapi richoi, example en ponnon nang sporting pusitame ilitum choyordunpo. Kaike pharo isi si choyordunbomlo. Lapen anam jumhek pen ajok haladak atum ta nangnamdunbomlo lapen enbomlo. Non abang ke kopisi cheplanglo ma pulote 25% abat kraklo. Pulo tangte labangso choi abang ke pharo isi alar abang ke non ke pharo isi abat si endetlo. Pharo isi ra ingkoi ra pho, pharo isi ra phokep lapusonsi adam anam nangbatlo. Pulo tangte ke haladak atum sitame pu thakthak anam keso chingbarchir achoi ningke ilitum methang adim along achoi memunak le en-elo, lason thelaklak te neke la itum along best quality abangsi enrongpo pupo. Alar abang ke ilitum ahormu abang ke nangkomsompo, na kenang abang ke ing-ar pronpo. Lalo pulo tangte kenang jongsi avelo pulo tangte ke company atum ta tangka kelong abang ke jumhekpo. Tangka kelong jongsi jumheklo pulo tangte kopilo pulote dak ke employment along effect dopo. Tangka jongsi ing-ar pronlo pulo tangte alangtum kacho acho kamar atum aphan kopusonlo, dormaha pipo ke, tangka pipo, bainong pipo ke. Tangka jongsi avelo pulo tangte company jongsi sell o-edetlo, bang adet adet along cho supply thek o-edetlo pulo tangte konat pen lo pipo ke ke. Anpar ke dak ke employees atum aphan kangthan pangchengpo. Lahenlo ke-effect-ji abang ke, itum aphan kadokave aphan sitame eson pen langdamlo pulote effect po lahenlo. Tangte labangso a-tariff mate a-tax kopi apotsi nangpabat krak. Eson pen abang ke lalo je pressure nangkepi India atum aphan, athe India lapen Russia atum ke chemepik. Kopisi klemlo ma pulote European atum an ke je China otho pene aphan ke Russia aphan ke sanction thiplo. Je jangthu pachoyor longle pu. Pi apotlo pulo tangte ron ingtontedet apot, Ukraine aphan tengkheng dut apot. Labangso apot pen ajoksi sanction thiplo. Sanction bom sitame non abang ke Russia atum abang ke kangtang thulit musi. Tangte ajakong pabop bihani kopilo ma pulote non ke la komat man ma chemesen adet atum aphansi non ke target lo. Pi apotlo ma pulote India pen ke chemepik, pusi India atum ke jangthu hadak si endunbom. Ko-an ne alangtum ron kachethur esek sitame India atum hapulok si jangthu endunbom. Jangthu endunbomlo, labangso jangthu si alar abang ke ason ason bonailo. Ansi lasi ako European adet ke al cho supply dunbom, choyor dunbom, jo lapu. Anam kejum pensi Russia atum along jangthu endunbomlo. Labangso pen ajok kelang un-e, amek nangkesodun. Non abang ke pilo ma pulote Trump abang keklem thu. Nangtum Russia along pen jangthu namdunri non. Kali pulo tangte nangtum aphan ason ason akesung vangpo. Athe pi pulo pangte penang a-company ke ilitum langdamlo, net along search lo pangte theklongji, sanction thiplo US pen, pi pulo pangte Russia lapen Iran along pen jangthu kenamdun apot. Thik lapuson thakthak si non abang ke alar abang ke tariff tax nangpabat kraklo. Tax nangpabat kraklo, nangpasung krunglo, isi on pen langdamlo pangte, isi pen abang ke kopilo pulo tangte, alang kipu do thulang. Dead economy pusi pu. India atum ke latum ke dead economy. India lapen Russia ke alangtum ha keduk hiyan an pachelang bom nang selang pulo. Ya dead economy, latum ke kevir jangringlo. Kevirji hiyan jan alangtum le aphan pacharvak seroi nangpo ason non abang ke pu. La-an pudet aphi sitame non criticize tame kopilo pulo tangte opposition amen sitame puponlo, itum Prime Minister ke chidip hok. Ethe nat ta ningjeje pusi opposition atum pen ako pupon thulo. Opposition atum pen non kopilo ma pangte criticize pon thulo je, ilitum a-Prime Minister, second longest serving Prime Minister lo pudamlo pulo tangte lapen ke det atangkangpi kephuri tup ta lahenlo pusi pu. 88, 88 an adet alang humri det pen ale ke lahenlo ma pusi opposition atum pen sitame criticize ponlo. Alang adet adet kedam ke kopilo ma pangte relation kachepame damji aphan. Lahin lahin threat aphan si alang ke, lahin lahin bipar biha ahin sitame kemesenji aphan si adet adet humri damlo. Tangte alang la-an humri damdet pen ale ke lahenlo ma pusi pu. Non ke lang-ot, ethe nat ta arjuje pin Donald Trump, Narendra Modi alam ke. Alangtum pudamlo pulo tangte, la-an adet kehumri tup ke lake kachepame aphan pulo. Sitame ilitum Pahalgam along ke tengkheng ho sitame inut bak ta Pakistan aphan condemn lo pupe, inut bak ta aphrang vangve pusi pu. La-an adet phuri tup hem amethang adet along chedode pin, Manipur along kesung, along along akesung, an ake-ong angbong sitame alang amethang adet aphan chelangle pinsi. Hala relation mesen nangpo aphan si adet adet kehumri damlo. Tangte ale ke kolo vantan lo ma pusi opposition atum pen tengkheng ponlo. Athe pi pon ma pulo tangte non ason son ke alang la-an kachepame tangdet ke non ke thekser nangpo ke. Tariff tax ahin sitame pajumdun thek nangpo ke, sitame non abang ke abisi si nangpabat thu lapen nangkeputot lok lapen ke alar abang ke Pakistan atum aphan si anam pajumrong. Lapen Pakistan atum aphan si alar abang ke tangka fund pe neta pi thurong lapen hadak si jangthu pi ne tan phur pipo, mo ke India na nangpasupply pu an si alang kaningje thu Twitter along sitame ke post. Tame pi a ethe nat tame Prime Minister ningjeje pusi opposition atum pen puponlo. La-anchot ta kalilang. Hala Pahalgam along aron ahut sitame det along announce ne aphrang, Prime Minister itum Prime Minister Narendra Modi announce ne aphrang, det aphan thanthe aphrang, Jeron Nington elo pu thanthe aphrang, komatsi kethan chenglo pulo tangte, kethan cheng ke lahenlo Donald Trump, USA President, alangsi, alanghin pensi pangdak ponlo Jeron Nington elo pu, Pakistan lapen India na sitame monsam edoi aphan chedon elo pu, alanglisi kepangdak. Te kopusonsi jongsi Prime Minister kipu Donald Trump nangchejokdunde, alangle na drone nangpangsamdun kali pulo tangte kopusonsi kachini paphrang munak lo pusi alang opposition atum pen puponlo. Kopusonsi Donald Trump le ante ron ingsam elo pu pangdak long paphrang munak lo pusi tame tengkheng pon. La-anchot ta kalilang, je Prime Minister Narendra Modi lapen ke Donald Trump alangtum la-an kachemelo, 2019 aningkan Howdy Modi pusi tame alangtum organize lo hadak meeting. Lapen ke labangso meeting along kopisi itum a Prime Minister Narendra Modi kaningjelo ma pulo tangte, In India have connected well with President Trump. The words of candidate Trump, "अब की बार ट्रंप सरकार।" Trump aphan le votes pinon pusi alang campaign ke kuri pi pusi pu. La-an campaign kuri pi setset lo, methang adet along kali, lata bang adet along, America alongsi damsi hadaksi campaign kuri pi dam setset. Je Trump aphan pahaivek nangpo pu. La-an kachemelo campaign kuri pi setset ale ke lahenlo ma pusi tame ningje. La-anchot ta kalilang, ilitum kadokave sitame ning doji, 2020 aningkan sitame alang Donald Trump vanglo. The great religious teacher Swami Vivekananda once said, The President of the United States of America, Mr. Donald Trump. Halabangso ke famous pi khangyang lo, Donald Trump aphan tame Donald Trump pulo, lapu Narendra Modi abang sitame, lapen ke halapu Donald Trump abang sitame puponlo, alar nangkehui puta theklo, Donald Trump abang pulo Swami Vivekananda pu. Lasi labangso ahut sitame penang viral lo, alangtum ekdom chebam chom chebam chom photo kacheclick, ekdom kacheme kardom kachepi. La-an ajirpo kachemelo kaike tame Donald Trump my friends pusi alangli pupu. Tangte halabangso friends pale ke la non henlo ma itum aphan tax nang-envuk pusi alangli penang opposition atum pen koiponlo. Party बदल लिया साला। La-an kacheme pulo tangte non anke tax ke anam pajumdun thek nangpo ke. Lapen ke puhai nangpo ke je Donald Trump le ron nangpangsamdun kali, netumsi chepangsampo alam abang ke alang ningje hai nangpo ta ningje haihe pusi opposition atum pen attack pon. Lasi amut alam abangke lalo, opposition atum pen puponlo je, Narendra Modi apapa ke Donald Trump henlo pusi opposition atum pen ke puponlo. Athe pi apotlo pulote pini arni an save parliament along setame ningje haihe je Donald Trump nangchejokdunde. Ya alang ke Donald Trump ke pachobai pu pini arni sitame ningje dak haihe pusi opposition atum pen tengkheng ponlo puponlo. Lapen ajok penang an parliament along sitame hangjo hanghai si do. Lalo, labangso alam ahin abangke ajat non punon punon opposition atum abangke achance longloklo kaningjeji aphan. Athe pi apotlo pulote tariff alam setame 25% an tariff abang pabat kraklo 10% pen. Kecheng ko 10%, 10% pulo, lasi lahai pen pen amatsi aphi abangke ruling party atum aphan abangke komchen khangjanglo opposition pensi, karju ahin pensi, opposition atum pen setame, lapu ruling atum pen setame chethak thekthe si ong monaklo lalo. To labangke isi lo, lapen isi abangke lahenlo Karnataka along, Dharmasthala along, haladak mondir along, mondir area along, kopisi nangmanlo ma pulo tangte non ke keklang thu. Ha 2015 along pen alam lo pusi pu, setame FIR ta avedetlo, ajat ta avedetlo, amatsi case abang avedetlo, sitame non abangke hadak mondir along kesapha abang, kepangthir abangphu abang pen non abangke ningje ponlo, labangso pen ajok FIR pipon tanglo lapen non kiri kakuru kasai si klembomlo. Kopilo ma pulo tangte halabangso aningkan ahut so-arlo lapen osomar lapen bihek thek atum aphan la-an apran armutlo je, apharo pharo pusi pu, apharo pharo si apran armutlo, haladak piplo pusi pu. Lapen labangso mondir aphan kelang kalana kalahon abang pangthir abang setame kepipdun longveklo pusi pu. Alangphan setame kether kehap pensi papiplo pusi pu. Lapen ke labangso kithi atum ke osomar ta do pusi pu. Lapen ke penang an atum aphan ke ason ason kacholangrem, lapen ke kepathi bor-i, lapuson amek angpram saide pusi pu. Setame alang chinidetlo komat atum tong nangketoilo ne alangtum arje pangthek thekthe pusi pu. Setame halabangso mondir alongsi, dak mondir along kedodun dak authority atum tame inut banghini kachijukdun dobom pu setame alam do. Lapen ajok hadak kepip, pharo pharo si piplo pusi pu, haladak angnam along. Lasi non amat ke SIT, Special Investigation Team atum pen hadak IPS, IAS atum penang an chelangsi non ribomlo, kurukbomlo lapen ke hadak penang an adim kurukponlo pusi pu, site 1, 2, 3, 4 pu 10 an do, lasi la-an angbong non amat ke kuruk longtanglo lake. Si non amat la-an angbong pen kelongpon ke lahenlo site 6 along. Site 6 along hadak hutponlo, la-an adim along mai longponpe pusi pu. Setame non abangke site 6 along abangke monit aret pi longponlo pusi pu. Lasi manghu meme khangjanglo, isi kangthir adim, kardom kardi adim le kopusonsi la-an amonit kithi longlok. Lapen kopusonsi la-an dak kacholangrem angton dolaplo dak. Lalo, lapen ke non ri kurukbomlang. Setame archi dingpiklo, aningkan dopiklo, ningkan 15 bak dolo, case ke. La-an dolo pusi penang an adim along ke halabangso amonit kepip longvek amonit setame thanun pu setame kelongle si ong monaklo. Aret pi ta longlelo, ajat ta longlelo, hutnak, hutnak si onglo. Setame la-an angbong pen, longkep along pen non kelongtang ke elong adim, konatlo ma pulote site 6 along. Hadak abangke penang an aret pi longponlo pusi pu. Si non labangso ala aphuthak ribomlang, hutbomlang, setame kehut along setame kesiksak dolo pusi pu. Athe langroi ari penak inghan tame champik lapen arve setame jangpik pusi pu. Tame la-an akesung angbong pen setame non raikom saikhi atum pen lapen ason atum pen ribomlo, hutbomlo. Hadak kehut setame machine thepo JCB kadokave setame ke-en setame kesiksak do pusi pu. Monit atum aphan setame pahutponbomlo, hutbomlo lapen non longponbomlo. Lalo, lasi komatlo ne, komatlo ne kepachechinidetlo setame hadak pharo pharo mass burial pusi pu. Apharo pharo monit apran namlo lapen hadak piplo. Lake police along FIR avepin penlo, a case register tepin penlo, pipbup pipbuplo lake. Lalo phere meme khangjanglo, lake konatlo ma pulote Karnataka Dharmasthala along. Lahenlo, lasi laso aphuthak setame kevangjilang arni neli update ponbomji, pini ke check pen lasi thanpon chotlo, kardom.